Lampung ya? Iya. Sama sama gua. Iki orang kok nyamber aja kayak bensin ya? Iya. Dia emang bawel. Waduh, waduh, Aku ini bingung. Eh, Deno, lu ngapain? Buset, ngobrol di sini lagi. Eh, lu tadi waktunya nari-nari, jangan di sini ngobrol. Eh, nari, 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 nari. Eh, Deno. Eh, kalian kerupuk lu ngapain? Eh, waduh, waduh, waduh. Si Omas mukanya Gudeg sama nasi, ya. Gudeg sama nasi. Gudeg sama nasi Gudeg sama- kebetulan nggak ada tuh, Pak. Yang lain, yang lain banyak. Yang lain. Oh, Yang lain. Yang lain mau yang lain. Apa? Yang lain pasti ketinggalan. Ya. Dia aja. Oh. Eh, Ya, Pak. ini tamu. Bapak ke sana. Mana, Pak? Pakai nanya bawa kemana? Ke pasar. Maksudnya tamu ini bawa ke kamar. Iya, kamar siapa, Pak? Kamar mayat. Kamar hotel sana. Ayo cepetan. Mari, mari. Dia aja. Kang Mas David. Iya kan? Kalau lagi kayak gini jangan pakai David Joko namanya. Oh, iya. Oh, Kang Mas iya. Joko. Iya. Diajeng kamu kemana aja? Kang Mas mencari kamu. Kang Mas sudah cari ke rumah Pak Demu. Kang Mas cari ke rumah Bu Demu. Iya, maaf Kang Mas ya. cari ke rumah Pak Demu. Kang Mas cari ke rumah Bu Demu. Pak D saya cuma dua. Kamu sudah cari kemana kemana? Dek, Dek. Iya. Maaf ya. Mungkin Anda belum tahu saya siapa. Iki orang kurang ajar. Bang Mali, nggak apa-apa saya kenal kok. Tapi jangan sampai mengganggu ya. Iya. Tolong kamu ajarin ngomong yang sopan. Masa bicara ndak copot topeng? Copot dulu. Lu kira mau gua kedok? Anda jangan macem-macem. Anda belum tahu saya ini siapa dan sebagai apa tugas di sini. Anda belum tahu. Saya belum tahu. Nggak apa-apa, dia bekas pacar saya dulu waktu di kampung. Tolong kamu ceritakan siapa aku ini sebenarnya. Di kampung itu aku sebagai siapa? Dia Hah? Lah aku ora weruh. Ah sudah, kalau emang ini pacar kamu, Iya. silakan, saya tidak akan ganggu. Saya minta maaf sebelumnya. Iya, Kenapa iki orang? nggak apa-apa. Ya udah kamu bawa sana. Kamu ini bagaimana Iya. Diajeng? Kanjeng sudah cari kamu kemana-mana. Abis kamu keluarga tidak- Kang Mas dulu gitu sih. Saya nggak mau kalau terikat, terkekang, saya nggak mau. Loh, apalagi yang kurang? Aku ini orang kaya. Di kampung semua orang, siapa yang nggak kenal Mas Joko? Iya, tapi Loh, aku orang kaya. Gua nggak nanyain. Mana sarungnya? Mana sarungnya? Ini, Kang Mas ini. Tuh. Ini. Sarungnya si Ngike. Ngomong-ngomong sarung diambil. Sarungnya kayak ngono. Iya toh. Udah sabar dulu ya Kang Mas. Bang Mali udah dong diem dulu. Hanya ngomong biak kok. Iki orang ngapain ada di sini? Dia security sini, Mbak. Kang Mas. Belum tahu Anda ya? Belum tahu? Security celana kegedean. Iya, jelek Kamu lagi. pokoknya kalau kamu sama aku, hidup kamu tenang. Mau rumah tinggal minta. Tapi saya Mau. nggak bebas, saya nggak mau. Loh, aku kasih. Aku kasih kebebasan apapun juga yang kamu cari. Tapi keluarga kamu enggak, orang tua kamu, kakak kamu, adik kamu semua judes-judes. Hah? Maaf ya, judes itu bahasa apa sih? Bahasa kampung. Oh, kamu orang kampung ya? Iya. Sama sama gua. Iki orang kok nyamber aja kayak Iya. bensin ya? Iya, dia emang bawel. Waduh, waduh, Aku nggak ini beres dah. bingung. Eh, Deno, lu ngapain? Buset, ngobrol di sini lagi. Eh, lu tadi waktunya nari-nari, jangan di sini ngobrol. Eh, nari, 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 nari. Deno. Eh, kalian kerupuk lu ngapain? Waduh, waduh, waduh. Si Omas mukanya mingin iseng aja, mingin apa ya? Eh, lu bilangin dong, masa lu jadi security diem aja? Security. Buset, di sini lo, bilangin. Itu si Deno kan kerjaannya nari, bukannya numplok di situ, bukannya ngobrol di situ, balik gigi tonggal. Udah. Jangan ngomong banyak-banyak, bibir lu kayak jok beca. Iya bro, lu bilangin. Sebentar. Udah. Deno, Iya. iki piarannya kok ndak dikerenjang? Ya, kenapa kok ada di sini? Kenapa nggak diikat? Ayo coba masuk kandangnya dulu, masuk. Emang gue Blacky, gue jitak lu. Eh, Denok, Denok, urusin, urusin ini siapa? Ini siapa? Eh, lu belum tahu tikus sawah. Dia belum tahu dia ini apa. Lah, mau gue tahu. Dia ini antara dia dengan dia pacaran aneh. Pacaran aneh, pacaran aneh. Bojone, gitu. Ini rem beca, rem bajai itu kebiasaan. Waduh, begini, begini nih, Pak Kemeng, begini nih Pak Kemeng. Pak Kemeng, Pak Kemeng. Soalnya apa? Masa dia ngobrol diantepin aja nih sama tenggarangan. Udah, Jackson kerjanya di mana? Jackson kerjanya sebagai keamanan. Nah itu, Thomas. Thomas lagi bulu tangkis. Udah sana. Oh mas, no mas, goblok. Pokoknya kamu kalau sama aku, ya kalang semuanya. Kamu. Kang Mas, Ya, lemes-lemes apa ya? panen kok belum kelar? Kenapa udah aku payung apa ditinggal. ngomongnya begitu? Siapa Kang Mas? Jajeng, Panen kok belum kelar udah ditinggal sih Mas. Panen. Kenapa ninggalin saya Mas? Diajeng, Panen berarti istrinya Bunen. Kita menikah kok Mas pergi-pergi. Diajeng. Ini ada apa? Diajeng. Lu apa? Aku tidak bisa meninggalkan dirinya, Diajeng. Dia. Iya, Diajeng. Aduh, Dia. Mas. Mendingan saya mati. Dimakan hiu daripada dia. Ya, Hanoman keluar. Hanoman keluar. Hanoman. Mali orang lagi ngomong. Mbak ini siapa? Sekarang saya tanya. Ya. Ini orang sakit apa apa sih, Bang? Enggak. Habis Saya nyanyi dua album. Diajeng, Diajeng, tolong ditanya dulu Diajeng ini siapa? Diajeng ini siapa? Saya Diajeng sama dianya apa bedanya? Saya suara begini bukan karena habis nyanyi 3.000 penonton. Tapi memang karena saya keturunan nih. Sekarang saya mau tanya. Ya. Kurang saya ini apa sih? Oh, banyak lebihnya kalau saya lihat malah. Nggak ada kurangnya ini mah. Bener sumpah. Berapa kali gaji juga saya nyanggup. Tapi kenapa Kang Mas kok pilih dia dibanding saya? Ada vibratornya kali ini. Ya, ada. Kayaknya sih gitu. Iya. Diajeng, Kita udah sama-sama keturunan ningrat. aku tidak mencintaimu. Petirnya. Tar. Aku tidak bisa, aku tidak mencintaimu, Diajeng. Sudahlah Kang Mas. Diajeng, Eh, Kalau saya- begitu. Ini emas itu perak.